Berarti 15 itu, Lek. Nggak usah yang pakai plastik, Kak. Ada juga.